Pamirsa, pelaksanaan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM kalanturang malih kalih wuku daweg tanggal 5 kantos 18 Oktober. Sajeroning utsaha ngranjing ring level kalih wiadin siki, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan maosang wénten prasarat sané patut kajangkepin. Manut Luhut Panjaitan sané pinaka Koordinator PPKM Jawa dan Bali puniki maosang, prasarat minema vaksinasi krama werda sané patut kajangkepin saking level 3 nuju level kalih, tur nuju level siki kalaksanayang tanggal 13 September warsa 2021 mangda prasida nincapang pamargin vaksinasi krama werda ring Jawa Bali. Ancen pamargin vaksinasi majeng krama werda kadadosang prasarat penudunan level PPKM. Syarat minimum cakupan vaksinasi lansia untuk penurunan level PPKM dari 3 ke 2 dan 2 ke 1 yang diberlakukan sejak 13 September 2021 mampu meningkatkan kecepatan vaksinasi lansia di Jawa Bali secara signifikan. Dan ini nanti yang sebenarnya levelnya itu berubah sangat dipengaruhi sekarang oleh vaksinasi khususnya untuk lansia. Dané maosang wénten 20 kabupatén kota sané kantun ring PPKM level kalih, akéhan rauh saking Semarang Jaya miwah Solo Raya. Wénten taler makatah wewidangan sané tedun level saking level kalih nuju level 3, mawaos saking 84 dados 167 kabupatén kota. Aglomerasi Solo Raya tedun ka level kalih, raris aglomerasi Jabodetabek durung sida tedun sangkaning ring Kabupatén Bogor, Kabupatén Tangerang miwah Bekasi kantun kakirangan vaksinasi level 3. Pamekas ring Magelang, Bandung Raya, Malang Raya, Surabaya Raya anut WHO tedun, nanging anceng vaksinasi durung sida kapanggih sané ngawinang kantun mungguh ring level 3. Raris wénten tetiga kabupatén sané prasida tedun ka level kalih inggih punika Cirebon, Banjar miwah Madiun. Diah Dewi, Bali Post.